Tara, kuule, räägi, kus sa lähed? Ma lähen rongiga Viljandisse. Aga kas see on meie rong või? Ei ole. Ei ole veel. See on Tallinna rong. Aha, aha. Kui vana sa oled? 4 aastat. Ja mis aasta praegu on? 4 aastat. Headud aasta või täna öelda küll. Jaa. Täna on headud aasta. 2016 ju. Jaa. Esimene päev. On nii, on ju. Kus sa oled? Rongis. Rongis, jah. Kas see on huvitav? Jaa. Mis seal välja saab? Seal on lumimaas. Mis seal on? Lumimaas. Lumimaas. Järgmine on lelle. Kas siis lähevad lelle inimesed maha või? Järgmine on lelle. Siis lähevad lelle inimesed maha, on ju? Jah. Meeldib sul rongiga sõita. No, räägi nüüd. Ma lähen ära Viljandisse. Kas rongi jõudis kohale või? Jah. Rongil on kurvil. Kus me Viljandis saame siis veel? Mida? Kus me Viljandis? Kuidas me koju saame? Bussiga. Proovime bussi võtta, eks ju. Matka mehed oleme. Vapte. Kuidas sulle muidu meeldis see rongi sõid? Väga hästi. Väga hästi. Mis sa tegid? Vaatasin sul telefoni asja. Mängis? Jah. Kas sa magasid ka vahepeal või? Ei. Kas sa noortasid ka või? Ei. Sõid midagi ka või? Ei. Mitte midagi? Ei. Ruttu läks sõid või? Jah. Natuke üsna ruttu. Nägemist või? Nägemist, jah. Nii. Klaara sõidab liini bussiga. Mööda Viljandi linna kihutama. Kuidas on? Hästi. Hästi või? Oleks praegu juba toolist maha kukkud. Toolist maha kukkud, jah. Pusti kihutab. Ma pean telefoni ära, ma ka muidu kukkud. Tau! Klaara, kas tulin bussi pealt? Lähme ruttu siis tuppa. Me tulin bussi pealt, jookseme kodupoole nüüd. Juhuu, olemegi varsti kodus. Külm pakkana, nuhuu.